Kardom, kachinghon Karbi Anglong kelang rat do-an, jasemet pet pini abangke nangtum aphan paklang ponji labangke lalo. Neliphan an arni keding pen pusitame hedi bike aputhak hedi la kenamdam ko-an ador lo lapen kopi koson lo, lapen kosonsi down payment pidam nangji, loan ke-en aputhak lo hedi down payment koson lo, lapen ko-an lo kepi nangji koson lo, neli ta sitame jasemet pet comment abangke porhi longlo seta, hadak details than-et seta lo mati di, lasi pini abangke video clips pen nangtum aphan paklang ponpo lapen nangthan pon-ikpo lapen kecheng me idu nanglangdun-ik lama ko-an ador ma ko-an pensi kelong ma. 35,000 pen kepi an 90,000 angbong ansi neli nangtum aphan installment, down payment kepi, EMI labangso aputhak sitame paklar ponpo. Lasi jasemet pet labangso agari nonsi ke-launch lang, 2025 aningkan mate penang non hedi 2025 labangso ke-launch ke hedi. La non akimi abang lo, la a-model ke la amatlo, bonsitame isi so do, non abangke aphrang front side sitame golden color, lapen ke jasemet pet head, lapen ke jitu sticker design mokha lahai sitame paprek lap kangja. Lasi langmepik an, lapen agari ta asur sitame mepik, lapen vek mepik, color option ke lake tinta color option si long ponpo, nanglitum long ponji ke hedi, lasi nangtum aphan lang ponlo, like lo jo. Color abang hedi dak do mati. Lasi tangte don atum pader-ik nangnelo, labangso agari nanglitum kadokave sitame namdam-ikji pute hedi. Lapen isi chethan sinang, jasemet pet hedi ador adam pulo tangte ador adam abangke Karbi Anglong aphan jasemet pet dak Doboka abang komchet, Doboka aphan Nagaon komchet, Nagaon aphan Guwahati komchet, lapuson lo. Athe kopi pulo ta isi a-branch system mati di latum ta hedi. Hala itum le SBI bank kekhuli le branch pu do mati di, labangso branch ason thotlo. Sitame ladak Dengaon branch belek, lapen Den Arong branch kaprek, lapen ke Dongmukak a-branch kaprek, Bokulia branch kaprek, lapen ke jasemet pet Howraghat a-branch kaprek, lapen head office Diphu, hala abangke head branch lo. Jo lapuson athak do. Lasi chethan nam nangji pute dopik kangja, lasi kadokave pusitame nangtum kechini kenangsot. Pen ana Karbi arat atum ke kopine apor che-en un-e pen arju dam un-e, surum dam un-edet tahai mati di. Lasi pini nangtum aphan klardak klarsap pen neli ning aklong pensi nangtum aphan pachini ponlo, neliphan information nangpale alamthe lo. Lapen neli pini an agari hadak namdamlo pusi neliphan isi contact number dokok pusi phone nang call pon nangthanpo lapuson, lasi nangtum kadokave sitame humri dam-iknon. Lapen ke jasemet pet tangte details lang pon thor don atum. Skip skip pin pen. Kardom, kachinghon Karbi Anglong kelang rat do-an, jasemet pet pini abangke bike aputhak chethan namang, kisuman atum neliphan bike hedi la non akimi RTR, mate Apache RTR 160 4V labangso a-bike. Kisuman atum ko-an adam lo pu nangkarju abang do, lasi labangso pini details nangtum aphan nangthan ponpo. Just kechengsi kadokave tame arju-ik nang, lapen ke nangchini-iknon. Doboka a-showroom alamthe le chethan pon nang, Doboka bike showroom hedi. Chethan pon nang, neli mo la last kejutsi contact number sitame nangpi ponpo, lapen adam kejum nei ko-an pensi long ponji ma, halabangso aputhak sitame chethan pon nang. Lasi tangte nangtum a-video skip ke pin pen nang arju-iknon, pini abangke details nangthan pon-ikpo. A-bike ke lahai kan lo jo, lahai kan lo bike abangke hedi. Lasi tangte chethan pon nang. Nanglitum akimi, akimi notun kadokave documents pachok lim nanglitum kadokave long-et, number plate pen danglo, RC, pollution, insurance, long lap pen nanglitum akimi cash to cash nanglitum namdamji pulote a-price lake neli nangthan-ikpo. 1,72,000 plus 600. Labangke nanglitum a-loan ahut avelo, ajat avelo, lake direct nangtum namdam-ikdet anam lo. Lapen nanglitum aphan 500 discount po, 500 discount mate 1,72,100 si nanglitum long a-price abangke hedi long ponpo hadak. Lalo he. Lapen isi dothulang, nangtum installment adam kejum nei ke nanglitum kelong ponji ke lake 35,000 mate 35,000 dei, 35,000 down payment pilo pulote EMI ke kevangji ke lake 1 years angbong alam chethan pon nang dei. 1 years jongsi nangtum puchotji pulo tangte 1 years angbong along ke 13,264 dei. Labangso anam an nanglitum pinangpo, ningkan isi a-term lo dei lake. Anke ningkan hini, 24 months dei, 24 months pulo tangte nanglitum kitu nangji ningkan hini apharman pulote 30 kipi pen alamthe abang lo dei don atum. Lake nanglitum ketweet nangji ke 24 months along ke nanglitum 7,333 rupees. Dei, lapen ke anke puthot nanglitum anke isi dothulang 48 months. Lapen ke 5,369. Lapen anke dothulang 48 last lo ke. 35 kipi pen ke nanglitum 4 bosor an a-term jongsi pading-ikji pulote nanglitum ketweet nangji ke 4,382. Jo, lalo. Kadokave aphan sitame pachinilo, laso chapter abang la-an chotlo. 35 pilo pulote down payment kipi alamthe abang. Anke puthot chethan pon thunang, nanglitum down payment aputhak lo lata. Down payment nanglitum 70,000, 70,000 nanglitum down payment pilo pulote 1 years angbong along nanglitum aphan ahut mate a-loan kevangji ke la jitum ningkan isi angbong along abang ke 9,910 kechengsi lo. Lapen anke ningkan hini along abang ke, ningkan hini along abang ke nanglitum 5,406. Anke nanglitum kejutsi ningkan phli along abang lo lake, ningkan phli along abang ke 3,154. Lake labang ke jasemet pet 70,000 down payment kipi along abang lo. 70,000 down payment pi abang lo. Anke last padusi ahut avelo lake. Nangtum ahut lapen pini ne hala dak hedi document a-charge lapen kopi pi a-charge abang ke avelo, 90% nanglitum pilo pulote. Angbong chetim lo lake. Angbong chetim pute ne nangthan pon 90,000. 90,000 pulo tangte nangtum 90,000 down payment jongsi pilo pulo tangte 1 years mate ningkan isi along nangtum ketu nangji 8,077 kechengsi lo. Lapen ningkan hini along abang nanglitum ningkan hini tuji pulote 4,406. Lapen ningkan kethom nanglitum tuji pulo tangte ningkan kethom along abang ke 3,187. Lapen ke nanglitum last kejutsi, last 90,000 kipi along kepajutsi ningkan phli a-term biji pulo tangte labang 2,510. Lahenlo. Nanglitum labangso gari non si kelon chenglang lapen ke heavy pik lapen ke chat ta chat pik lapen ke gari condition mepik an lapen ke RTR Apache 4V labangso aputhak lo. Lasi kadokave pusitame nanglitum labangso agari jongsi namdam-ikji lapen ke nanglitum installment sitame enam-ikji pute non neli nangthan-ik lapu mati dei. Lapen nanglitum a-contact number ta nangji pute neli screen along biponpo. Hadak manager number si nangtum aphan nangpipo. Labangso number call-iknon. Lahei henlo jo, la number abang la lang-iknon. Ahokpet chethan amang nanglitum cash kenam pen loan ke-en pulote nangtum difference pikji. Nangtum jodi 35,000 pilo pute ketu nangji ke ningkan phli angbong lo 35,000 pidet pen hisap-et angton kadokave pen ke 2,45,000 bak ableji. Lapen nangtum 70,000 kepi along lo pulo tangte 2,33,000 bak leji. Lapen ke anke nanglitum hedi 70,000 lapen 90,000 kepi along lo pulo tangte 2,00,156 bak leji. Lapen ke anke nangtum lason thaksi 90,000, 70,000, 80,000 kepi along lason nangtum dopikji. Sita nanglitum cash to cash endamdetlo pulo tangte 1,72,100 si nanglitum aphan nang-en-ik chotpo don atum. Lasi kadokave pusitame manghu-ik nanglo. Lapen details neli nangtum aphan nangthan-ik laplo. Lasi kecheng pen jut ke nangtum lang-ik longlo apot. Lasi pini ke last pajutpon-iklo. Dome thakme kadokave aphan sitame. Neliphan labangso gari kenam aputhak nangkarju along neliphan penang ana arat atum comment dopikpik, lasi neli pini abangke details nangthanpon-iklo don atum. Lasi kadokave neli Robindro Vlogs kelang akorte ingin do-an pusitame langpo lapen share po lapen ning kethelo pusi ning aklong pen choro parlo kadokave sitame. Kardom, don mari. Bye bye.